Jai Baba Goria, ang ani para hwnkhe Gorjungtoli, tei bumung hwnkhe Ananto Sadhan Jamatia, tei ang taklai bosoro Baba no sajamani sajagwi ker kwthar wngsidi hinwi biya kwrwini kherphang hinwi rwjak jala ha, hwnkhe twlwk twlwk chwngbo samung je chuk sak joto ma omo lainai, joto ma ker lainai. Kaham kwrwng khe chwng chini sorno, chini parano mwthang twlangnani bagwi chwng surinai, kernai, khulumlainai, joto kwthar khe. O chini omo Guru Gosaini aro khukphang nagani thang sinai, pairwini khukphang nasinai tini sing kheno. Sonbar kheno mwtai sokphai sinai, oro mandogo. Gorjungtoli parao. Tei o lama hinai rok, ani kormochari rok, ani loge tongnai rok, mwtai kormochari rok, mote rok thung pore ker kwthar kwbwi khe. O je punarthi phainai rok borok bo hai ker kwthar kwbwi khe ma phainai, joto kwthar bai si Baba bo. Je ker kwthar twinai no tisagwi tobonai, kusung rok kwthar rok wngya hwnkhe dukho sukho ma bainai. Hakhe o sok phaiya se hor 1ta 2ta rok kanai tang khwna 10ta 12ta se puja pai khe si chalai nwnglai, mai rok chalai twi rok nwnglai khe paiwi si mwtai tikhlai laiwi si phailaiya hinkhe emne hai 2ta 1ta se wngnai hinkhe nogo sok phaiya hinkhe horni 2ta 1ta phano wngmano, bono samaya. Aswk nai hin kha kaima tongkha. Hinkhe yong nini, nwng tabuk kherphang kwtal wngwi nini naharmung le twma ba? Nwng twma mani bwkhago bahai wansok? Ani naharmung ba joto chini moyol hangani bagwi naharmani ba ani wansukma rok bo hai rok ka, lukurok harogani, moyol hoda rokno harogani, moyol rokno harogani, bo tei rok ma wansuk kha. Lukuni borok rok bo jephuru phuru kwthar kwbwi khe tongthung na. Hinkhe tei nini loge bo, loge bo rogwi ma tongbai thung. Ma tongbai lang thung. Hinkhe Baba Goria no bo kaham khe no kergwi palaigwi tongbai lang thung na. Hinkhe yong nwng tini nokhanai ble na. Hinkhe phailai phuru bo pura kwthar kwbwi khe no nini jati rokno loge twi ma phainai na. De ako. Nwng Baba Goria mwtai kotorni kherphang tabuk kwtal wngwi nwng nini parani, nini lukuni borok rokno twma kok kwchargani muchung? Joto ang baksa ker kwthar kwbwi khe tongwi khulumsai Babano jai khe narwk bai tonglaiyani. Bono ang saka aswk. Hinkhe tei tabuk to nini oro mwtai kotor Baba Goria sok phainai. Hinkhe nwng aro o Baba Goriani loge tongnai boktogon tei suari dol rokno le nwng twma sakani muchung? Borok bo ang hai khe sabrok tukung musui jai khe samung tangwi khulumsai Babano uklogo tonglaiwi Babano khulumsai tonglaijagani hinwi ang borokno bo sabai kha.